bahwasanya Allah meletakkan keelokannya di dalam seluruh kejadian, di dalam seluruh peristiwa ada keelokan di dalam. Nah, jadi urang-urangnya nang dibukakan, urang-urangnya nang dilihatakan. Mudahan ai kita termasuk, ya kalo, hamba nang dibukakan. Jadi hidup tu kada tapi banyak komen kita. Hidup tu kada tapi banyak itirat, ya kalo. Jadi menonton aja. Asyhadu an la ilaha illallah. Menonton aja. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nah, itu. Mudahan ai dibukakan Tuhan dua kalimat syahadat, ya Allah. Jadi supaya tapakai, bajalan tapakai, baduduk tapakai, barabah tapakai, sampai handak mati kena dengan dua kalimat syahadat. Artinya batin tadi kawa mamusyahadahakan Tuhan, batin kawa mamusyahadahakan nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan Allah beri taufik lawan kita. Itu. Makanya dunia ini tadi mawanti-wanti, jaka makanan tu lah. Misalnya makanan tu napa ya? Kambing misalnya. Jadi ujar kambing, pian jangan cinta lawan ulun lah. Kena pian tinggi darah, haus pian. Pian jangan katuju lawan ulun, sasadangi ja pian. Jangan nang, kan kita ni bisa jua rindu lawan kambing tu pian. Wah, asa handak banar jar. Ya kalo, makan kambing ini. Nah, jadi kadang-kadang seperti makanan mawanti-wanti jua, pian jangan terlalu cinta lawan diulun, kena pian akibatnya ada tak? Han sudah diwanti-wantinya, karena ulun ni lain Tuhan, ujar si kambing. Nang dicinta itu Allah, nang maulah ulun. Nah, itu. Ya kah? Katuju kita nang ngaran nang balamak-balamak, napa misalnya katupat pakauman kah? Mun Kandangan kajauhan, habis basi pian gangannya. Ya kalo, nah bilanya bisukan ngitu ja lah, pas kena kolesterol, TG-nya tinggi, trigliseridnya kalo hanyar tahu. Padahal ujar si katupat tadi, bahati-hati pian lah, jangan terlalu cinta lawan diulun Allah. Ya kah? Makanya kan doanya napa? Allahumma barik lana fima razaqtana. Minta kebaikan di dalam rezeki tadi, di dalam apa nang dimakan, diminum lawan Tuhan tetap. Napa kebaikannya? Supaya ingat nang mangirimi itu adalah Allah. Itu ngaran berkah. Amun kada ingat lalu lawan nang mangirimi, kada baberkat ngarannya. Pakaian kita, ya kalo, wah, nang ngaran pakaian mahal, jaka mulai kupiah atau perhiasan, utas kita, jam kita, ya kalo, hati-hatilah, ujar benda tadi teh, jangan terlalu mencintai ulun, pian jua kena nang stres, pian kena nang sakit hati. Nah, itu, ya kalo, dasar jua pas hilang hanyar ta. Inggih, jaka HP tu napa, anu, iPhone 20, oh, wah, balum keluar lagi pula. Sudah baisinya, bibi. Nah, lalu tahampas, belah, nah, ayo pian. Kawa lah takurihing, pasti mata menceleng tu. Nah, jadi napa? Han, ya kalo ujar nang benda tadi, pian terlalu mencintai ulun. Jakanya pian cinta Allah, kada nang bakal emosi pang, kada bakal nang menyenyarik pang pian. Hanyar nukar nda sandal ja hilang di Mutakin ni jar. Liwar banar ni jar. Han, ya. Abut kita ya lah. Kenapa sebab? Sudah ujar dunia tadi, jangan terlalu mencintai ulun. Sama kita lawan bini, lawan laki sama itu jua. Ya kalo, mbah, wayah-wayah pandiran laki begini, sakit hati nang bini. Wayah-wayah pandiran laki nang sama ini, stres nang bini. Sebenarnya hakikatnya si alam ini tadi, laki tadi ruhaninya itu benar, jangan terlalu ikam mencintai aku, nyawa kena stres. Allah nang diutamakan. Itu. Bini sama itu jua, mun terlalu kita masukkan ke utak, ke hati, nah, ya kalo, ada kena wayah-wayah mengiobang, jar, ada kena bangsat, jar. Nah, sakit hati itu kita. Kenapa inya termasuk ke sini? Jadi salah siapa? Salah kita jua ai. Padahal bini kita tuh halnya tuh bapander, jangan terlalu. Nah, makanya itu tadi. Jadi di dalam bini menyenyarik, di dalam bini bemamai, di dalam bini melawan, itu sebenarnya gara-gara pian terlalu cinta lawan diulun. Nah, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumiddin, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'anallahu ta'ala bihi wa bi ulumihi fid daraini amin. Summa qala, wa razaqnahum minat thayyibat. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rezeki kepada manusia minat thayyibat, ay al-mustaladdidat, mustaladdati, yakni adalah nang ledat-ledat, nang nyaman-nyaman, dipilihakan pulang, itu nah. Jadi selain nang nyaman-nyaman di apa ngarannya, kaya ibarat mangga tu dikupas dulu ya Allah, kada nang lawan kulit-kulitnya tu kada. Nah, itu pulang hebatnya manusia ni. Jaka iwak tu ya kalo nang daging-dagingnya, nang tulangnya dibuangi. Nggih. Artinya sesuatu yang memberikan kesehatan, sesuatu yang memberikan kenyamanan. Itu. Jadi dispesialisakan manusia ni, dikhususakan Tuhan. Jadi kami beri rezeki manusia daripada nang ledat-ledat. Inggih. Jaka makanannya, jaka buah-buahannya, lah, iwak-iwaknya, semua pilihan-pilihan, pilihan berataan. Ringkasnya, nang ngaran kita manusia ini diungahi Allah Ta'ala. Nang ngaran kita manusia ini dimanjaakan Tuhan, dimanjaakan Sidin. Ya, mudah-mudahan ai termasuk hamba nang bersyukur lah. Inggih. Jangan mentang-mentang ditulusakan, dimanjaakan, disayangi, lalu ungah. Nah, lalu kada ingat lagi lawan nang berbuat baik kepada kita. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah mewanti-wanti jua di dalam Al-Quran, "Wa idza an'amna 'alal insan a'rada wa na'a bijanibih." Apabila manusia ini najutan kami nyamani, maka inya bepaling, maka inya bejauh, makanya kada ingat lagi lawan kami jatan iman nang sudah dinyamani. Nah, ini pang mudahannya jangan termasuk di ayat ini kita, ya Allah. Ujar Al-Quran, "Walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard." Seandainya manusia itu kami uluri, kami tulusakan terus, handak sugih disugihakan, handak ringkasnya, labaghaw fil ard, niscaya manusia itu akan berbuat jahat di permukaan bumi ini, berbuat kerusakan inya sekahandaknya tu pang sudah. Namun, nya nang ngaran Tuhan lah kasih sayang lawan hambanya, ada-ada ha sababnya tuh, sehingga manusia itu bisa menjadi bepaling kepada Allah, ya kah? Sababnya macam-macam. Kan kita ni ada nang keasyikan dengan makanan minuman, ya Allah, sehingga bisa melupakan Allah. Kadang-kadang kita asyiknya dengan pergaulan, sehingga kita bisa melupakan Allah. Asyik dengan usaha kita, dagangan kah, gawian kah, napa kah, sehingga menjauhkan kita dengan Allah. Jadi berapa banyak daripada dunia, dunia, dunia nang maakibatakan kita tuh ranggang lawan Tuhan. Itu. Di dalam hadis, Allah Subhanahu wa Ta'ala semenjak membikin alam, semenjak Allah maulah dunia, dunia itu dikutuknya. Karena si dunia ini nang mampu adalah nang memisahkan hamba dengan Tuhannya, mampu memisahkan umat dengan nabinya, mampu memisahkan antara murid dengan gurunya, mampu memisahkan antara anak lawan kuitannya, dan mampu memisahkan antar urang badangsanak nang sadarah. Gitu. Kalau sihirnya Harut lawan Marut, sihirnya Harut lawan Marut dalam cerita Al-Quran itu kemampuannya cuma memisah urang laki bini. Urang laki bini itu kan kalimatnya ikatan, nang ngaran ikatan tuh bisa tepacul. Ikatan pang. Tapi kalaunya sadarah, urang nang sudah sambung terdulu, itu bisa ditataknya oleh si dunia. Ya Allah. Makanya Al-Quran sudah jauh-jauh mengatakan, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Itu. Mata'ul ghurur. Tapi kadang-kadang, maaf, kita jua pang nang kurang napa mengetahui dengan sifat halnya dunia. Sebenarnya dunia itu, makanya mereka itu mengatakan, "Innama nahnu fitnatun fala takfur." Wahai Bani Adam, wahai manusia, kami ini adalah ujian dari Allah. Ikam jangan tedinding lawan Tuhan. Sebenarnya sama itu. Ikam jangan kada ingat lah lawan Tuhan. Kami ini ulahan Allah untuk mauji ikam. Dengan adanya kami, apakah ikam renggang dengan Tuhan? Dengan adanya kami, apakah ikam melawan Tuhan? Kan banyak gara-gara dunia melawan, iya nang sombong. Gara-gara dunia tadi lalu napa gawian nang macam-macam, ya kada? Nggih, gara-gara dunia. Padahal inya mewanti-wanti jua sudah. Kami ini cuma ujian dari Allah. Jangan sampai gara-gara kami ikam renggang lawan Tuhan. Ya nang kada mengingatakan sidin. Ya kah? Artinya di dalam kenyamanan aja kada ingat, apalagi di dalam, nah, ya Allah. Maksudnya di dalam kenyamanan aja kada bersyukur sudah lawan Tuhan. Di dalam bala musibah aja kada bersyukur, kada apa, di dalam kenikmatan aja kada bersyukur sudah lawan Tuhan. Apalagi di dalam bala dan musibah. Nah, beda lawan wali-walinya. Orang-orang saleh, apalagi para anbiya. Bubuhan sidin itu jangankan di dalam napa, nikmat, dalam bala tetap baalhamdulillah. Karena melihat di dalam bala itu banyak Tuhan menyembunyikan rahmat dan nikmatnya, tersembunyi nikmatnya. Itu tertutup. Jadi urang-urangnya aja munnya ada bisi kaca belor melihat tak. Inggih. Napa ngarannya, mikroskop kah? Ha? Mikroskop lah. Nah, kawa melihat. Bisi kacamata, itu dengan ilmu, dengan ilmu. Ilmu yakin dulu, hanya ainul yakin, hanya hakul yakin. Di situ. Nang bahwasanya Allah meletakkan keelokannya di dalam seluruh kejadian, di dalam seluruh peristiwa ada keelokan di dalam. Nah, jadi urang-urangnya nang dibukakan, urang-urangnya nang dilihatakan. Mudahan ai kita termasuk, ya kalo, hamba nang dibukakan. Jadi hidup tu kada tapi banyak komen kita. Hidup tu kada tapi banyak itirat, ya kalo. Jadi menonton aja. Asyhadu alla ilaha illallah. Menonton aja. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nah, itu. Mudahan ai dibukakan Tuhan dua kalimat syahadat, ya Allah. Jadi supaya terpakai, berjalan terpakai, baduduk terpakai, barabah terpakai, sampai handak mati kena dengan dua kalimat syahadat. Artinya batin tadi kawa memusyahadahakan Tuhan, batin kawa memusyahadahakan nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan Allah beri taufik lawan kita. Itu. Makanya dunia ini tadi mewanti-wanti, jaka makanan tu lah. Misalnya makanan tu napa ya? Kambing misalnya. Jadi ujar kambing, pian jangan cinta lawan ulun lah. Kena pian tinggi darah, awas pian. Pian jangan katuju lawan ulun, sasadangi ja pian. Jangan nang, kan kita ni bisa jua rindu lawan kambing tu pian. Wah, asa handak banar ja. Ya kalo, makan kambing ini. Nah, jadi kadang-kadang seperti makanan mewanti-wanti jua, pian jangan terlalu cinta lawan di ulun, kena pian akibatnya ada tak? Han sudah diwanti-wantinya, karena ulun ni lain Tuhan, ujar si kambing. Nang dicinta itu Allah, nang maulah ulun. Nah, itu. Ya kah? Katuju kita nang ngaran nang balamak-balamak, napa misalnya katupat pakauman kah? Mun Kandangan kajauhan, habis basi pian gangannya. Ya kalo, nah bilanya bisukan ngitu ja lah, pas kena kolesterol, TG-nya tinggi, trigliseridnya kalo hanyar tahu. Padahal ujar si katupat tadi, bahati-hati pian lah, jangan terlalu cinta lawan di ulun, Allah. Ya kah? Makanya kan doanya napa? Allahumma barik lana fima razaqtana. Minta kebaikan di dalam rezeki tadi, di dalam apa nang dimakan, diminum lawan Tuhan tetap. Napa kebaikannya? Supaya ingat nang mangirimi itu adalah Allah. Itu ngaran berkah. Amun kada ingat lalu lawan nang mangirimi, kada beberkat ngarannya. Pakaian kita, ya kalo, wah, nang ngaran pakaian mahal, jaka mulai kupiah atau perhiasan, utas kita, jam kita, ya kalo, hati-hatilah, ujar benda tadi teh, Jangan terlalu mencintai ulun, pian jua kena nang stres, pian kena nang sakit hati. Nah, itu, ya lah. Dasar jua pas hilang hanyar ta. Inggih jaka HP tu napa anu iPhone 20. Oh, wah. Balum keluar lagi pula. Sudah baisinya Bib ai. Nah, lalu tahampas belah, nah ayo pian. Kawalah takurihing, pasti mata menceleng tu. Nah, jadi napa? Han, ya kalo ujar nang benda tadi, pian terlalu mencintai ulun. Jakanya pian cinta Allah, kada nang bakal emosi pang, kada bakal nang menyenyarik pang pian. Hanyar nukar nda sandalnya hilang di Mutakin nih jar. Liwar banar nih jar. Han, ya, abut kita ya lah. Kenapa sebab? Sudah ujar dunia tadi jangan terlalu mencintai ulun. Sama kita lawan bini, lawan laki sama itu jua. Ya kalo, mbah wayah-wayah pandiran laki begini sakit hati nang bini. Wayah-wayah pandiran laki nang sama ini stres nang bini. Sebenarnya hakikatnya si alam ini tadi, laki tadi ruhaninya itu benar, jangan terlalu ikam mencintai aku, nyawa kena stres. Allah nang diutamakan. Itu. Bini sama itu jua, mun terlalu kita masukkan ke utak ke hati, nah, ya kalo, ada kena wayah-wayah mengiobang, jar, ada kena bangsat, jar. Nah, sakit hati itu kita. Kenapa inya termasuk ke sini? Jadi salah siapa? Salah kita jua ai. Padahal bini kita tuh halnya itu bepander, jangan terlalu. Nah, makanya itu tadi. Jadi di dalam bini menyenyarik, di dalam bini bemamai, di dalam bini melawan, itu sebenarnya gara-gara pian terlalu cinta lawan diulun. Nah, itu. Hakikatnya nang sama itu. Coba cinta Allah, Allah, Allah nang diutamakan. Kada sakit hati tuh, kada stres tuh, kada bingung deh hidup. Nah, itu. Pian jua, ujar nang bini, hakikatnya ya kah? Pandirannya, halnya nang sama itu. Halnya nang sama itu. Allah Ta'ala tuh model menyuruh kita jua, coba ikam bakawal manusia, nah napa hasilnya? Coba ikam bakawal duit, nah napa hasilnya? Nah, coba ikam bakawal gawian, nah apa hasilnya? Ya Allah, nang asyik dengan makanan minuman, nah apa tadi hasilnya? Ya Allah, nggih, kolesterol, darah tinggi, apa lagi, asam urat, kencing manis. Nah, itu karena sebabnya kita jua nang tertipu. Itu. Nang jadi tertipu, kita jua nang bungul. Maka Tuhan tahu jua madahkan, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kita jua, nah, kanapa jadi kita tertipu? Kita nang bungul, maka tahu aja sudah Tuhan madahkan penipu. Kanapa jadi sampai tertipu? Kita nang bungul. Amun nang urang nang sudah tahu itu penipu, inya kawa jaga jarak. Maka apabila jaga jarak adalah tertipunya. Kada mau tertipu. Nah, jadi nang tertipu tuh karena kita bungul. Kenapa? Sebab karena Tuhan sudah memadahkan itu penipu. Sudah dipadahakan itu nah penipu. Buktinya kita sakit hati, kita napa, stres, kita pusang. Nah, itu sudah tipunya kita. Mudahan ai mata hati kita dibukakan Tuhan, ya Allah. Nang mana nang sebenarnya dicintai. Ya, nang di antara doanya napa jar? Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Al-haq yaitu Allah dan Rasul. Inggih. Nah, supaya kalau kita mutabaah, maasi lawan Tuhan, mengikut lawan Nabi Muhammad. Al-batil adalah dunia, supaya kita kawa jaga jarak. Al-batil syaitan, supaya kita kawa menjauhi. Nah, itu macam-macamnya makna al-batil situ. Kalau al-haq, Allah dan Rasul, supaya warzuqna ijtinaba, warzuqna ittiba'ah, mengikut apa nang diperintah oleh Allah, mengikut apa nang dikehendaki oleh Rasulullah. Itu. Itu. Karena nama Allah Al-Haq, nama Rasulullah Haq. Sayyiduna Haqqun sallallahu alaihi wasallam, nama Rasulullah. Al-Haq nama siapa? Allah. Al-Haq nama Allah, Haq nama Rasulullah. Nah, itu. Nang dalam Quran tuh, ya Allah, "Wa ma khalaqnas samawati wal arda illa bil haq." Tidak Kami jadikan langit dan bumi kecuali dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa bil haq. Itu. Nah, jadi supaya jangan sampai ini tadi tabunguli lah. Cuma kita jua tuh sudah tahu aja Tuhan madahkan itu penipu. Ya Allah, kawal tuh madahkan ikam jangan bakawal ngitu lah, ikam ja, ikam kena bungulinya. Lalu kita bakawal, berarti siapa nang bungul? Kita. Tahu aja gawiannya membunguli, lalu kita paraki, lalu kita dibungulinya. Jangan sedih, jangan sakit hati, jangan menyesal, jangan, karena kita jua. Jadi ujar makanan minuman, cintai Allah. Nggih. Ujar pakaian, cintai Allah. Ujar jabatan kedudukan gawian, cintai Allah. Ujar duit, cintai Allah. Ujar pergaulan, cintai Allah. Pergaulan tu bini kah laki kah? Sebenarnya halnya mengatakan seperti itu. Nahnu fitnatun, innama nahnu fitnatun fala takfur. Al-Quran, Al-Quran. Kami ini cuma mauji, mencoba pian jangan tadinding lawan Tuhan, jangan jauh lawan Tuhan, jangan lengah lawan Tuhan, jangan gara-gara kami pian napa kada lagi cinta lawan Tuhan. Kami cuma mauji. Itu. Pian jua pang ujar si dunia cinta, terlalu cinta lawan kami, makanya pian stres. Nah, itu. Jaka ibarat nang makanan minuman tu ya lah, ada efeknya kepada jasmani misalnya, tah. Contohnya, gara-gara kita jua nang bilang, "Bah, membantas banar lah bisa." Ya kah? Nang ngaran iwak wadi lawan kepala-kepalanya habis. Coba pian. Uma aja kucing liwarnya pian kada babarian lalu. Sudahnya iwak saluang maginnya ya pian, kepala wadi habis. Uma nang anu rasanya kadada lagi, hilang dah rasanya nih tuh. Ini kada berasa lagi. Karena iwak nang paling beberkat tuh iwak wadi. Karena dikipik nih itu ya sepiring nasi sudah pian. Lawan lambat habisnya. Napa akhirnya darah tinggi, napa akhirnya sakit kepala. Han, ya kalo pian jua karamian lawan diulun, pian jua kanyamanan lawan diulun, pian jua asyik lawan diulun. Coba Allah nang diulah asyik, ujar si dunia nih, ya kah? Jangan coba-coba pian, ya kalo, napa bacabur lawan kami, ujar si laut, ujar si sungai, pian jua kena akhirnya kabulangsangan, pian jua akhirnya lamas. Lihai-lihai dulu bakunyung, lihai-lihai dulu berenang. Kalau perlu seperti orang nang ahli penyalaman tuh ya kalo. Nah, itu. Inggih. Mun urang nang ahli penyalaman tuh pian bah. Nah, pada berapa janya di dalam situ kawa janya bangsa nang kita nih bah kabulangsangan, lamas kita. Pun orang kawa maatur nafasnya dan sebagainya kawa. Bah, ada kalo nang penyalaman, wah ini kada tapi ada lagi. Kadada nang pewarisnya kada tapi ada lagi. Dulu rami di Sungai Kalayan tuh penyalaman, no, lawas sidin banyalam. Inggih. Dulu. Macam-macam nang didapat sidin lah. Sangka sidin mutiara, soalnya gigi palsu. Inggih. Inggih, mana ada mutiara di Sungai Kalayan itu. Nah, itu. Lah. Nah, jadi warazaqnahu minat thayyibat, kami beri rezeki nang nyaman-nyaman lawan manusia. Nah, ini adalah ujian. Ujian. Jadi Tuhan memberi kenyamanan tuh ujian. Artinya jangan sampai lupa kita lawan mun'im, zat Allah yang memberi nikmat. Apalagi kita nih Islam pian, semuanya nang nyaman-nyamannya barataan. Nggih. Coba nang bubuhan nang ya kalo non muslim itu nang sulit-sulitnya jalannya apanya semua nang, nggih, mun kita makanan nyaman, jaka pergaulan nang aman ya kalo, pergaulan kita aman. Nggih. Serabanya nang membawa kepada keselamatan berataan. Al-mustaladdati bima yahsulu bi fi'lihim, ya kah? Wa bi ghairi fi'lihim. Artinya nang diperbuat kah kada kah? Nyaman berataan. Nang kada kita perbuat ya nang langsung dari Allah Ta'ala. Jaka buah-buahan dah. Jaka nang kita perbuat ya nang nasi mandi nyaman ya lah. Nggih. Ada jua nang kada nyaman nasi apa? Nasi bahari. Urang Bukhari nya bahari ada nasi bahari kah? Jadi ujar nang ditakuni, Basi tahu kan? Nya ada masakan Arab ya kalo, nggih, aja lah. Ngarannya nasi Bukhari ya kalo, ada. Ada masakan Arab tuh nasi Bukhari. Cuma tasalah sambat nasi bahari. Ada nasi bahari kah? Basi sudah ja. Itu nang bifi'lihim tadi, nang dikelola, nang diulah, diproses. Oh, kada gampang-gampang pian, nyaman-nyaman itu manusia. Mun binatang kawa lah prosesnya itu ada. Binatang tuh sami'na wa ata'na inya. Napa nang ada. Itu binatang, ya kalo, sami'na wa ata'na aja nya. Kalau nya manusia, oh kawa, inggih, jaka melepas buah dari kulitnya. Han, itu pikiran manusia itu, itu pulang dikelola, dimasak. Mbah ai, sebuting pisang macam-macam pian. Gawian siapa nih manusia? Amun warik pisang ti pisang. Itu janya. Amun manusia, pisang jadi gandang remas, pisang jadi sanggar, tahu lah sanggar? Pisang goreng. Pisang jadi pisba, tahu kah pisba? Pisang bajarang. Bisa jadi molen, bisa jadi pais, bisa jadi roti pisang. Han, pisang sebuting. Siapa nih tuh? Manusia urusannya. Mun binatang, pisang, ya pisang. Inggih, cuma untungnya kada pernah dulak bubuhannya tuh lah. Ini kada ada pang warik tuh bapadah dulak bosan gitu. Nggih. Han, pian. Sebuting itu aja kawa dikelola tak tak jadi ini, jadi ini, jadi ini, jadi ini. Subhanallah. Manusia tah bifi'lihim, nah, dengan perbuatannya, dengan gawiannya. Nah, jaka lakatan jadi ini, jadi ini, jadi ini, jadi macam-macam jadinya. Han, pian sebuting bahan macam-macam jadinya. Manusia nih tuh, mun binatang kada ada urusan itu. Kada tahu di sini tuh, kada ada. Subhanallah. Nah, ini supaya nang afala akunu abdan syakura, supaya hidup tuh alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nah, itu. Jadi kita tuh bilanya melihat makanan minuman kita bersyukur terus, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kenapa? Binatang kada dilakukan Tuhan seperti kita. Binatang kada dibari Tuhan seperti kita. Kita, ya Allah. Han. Nah, itu tadi lah. Jadi diberikan kenyamanan. Cuma itu pang tadi, di dalam kenyamanan jangan sampai kita tertipu. Gara-gara nyaman lalu jauh lawan Allah. Gara-gara nyaman lalu melawan Allah. Nah, padahal nang kenyamanan ini tadi sudah mewanti-wanti, pian jangan lupa lawan mun'im lah, zat yang memberi nikmat. Makanya jangan sampai kita tuh seperti binatang, asyik dengan nikmat aja. Lawan mun'im nang memberi nikmat kada tahu. Kada bedanya seperti ayam, imbah dibari makannya dihamburi baras, asyik lawan baras saja, kada tahu manahu lagi lawan nang manimbai. Itu sifatnya binatang. Kambing, imbah dibari kumpai, rumput, ya kalo, asyik makan itu aja, kada tahu lagi lawan nang ni mauluri. Nah, itu binatang itu. Sifat binatang sama itu, inya asyik dengan nikmat, tapi kada asyik lawan mun'im yang memberi nikmat. Makanya kan siratal ladzina an'amta, an'amta, pian, pian Tuhan ai. Pian nang memberi jalan nikmat, kenyamanan-kenyamanan dengan kami. Siratal ladzina an'amta, pian nang memberi nikmat. Nah. Allahumma barik lana fima razaqta. Nah, ya lah, razaqta, pian nang memberi. Nah, jadi ke situ bukanya, ke Tuhan. Jadi si nikmat nitu menjadi wasilah supaya tambah cinta lawan Allah. Si nikmat menjadi wasilah tambah kita itu parak lawan Tuhan. Si nikmat menjadi wasilah kita tuh tambah baingat banar, kaganangan banar lawan Allah yang memberi nikmat itu sebenarnya. Nah, ambil pakaian, makanya Rasulullah tuh jelas teh, napa-napanya aja disusun babacaan kada, supaya pinandu handak bapakaian ada bacaan, handak turun pada rumah ada bacaan, masuk rumah ada pulang nang dibaca-baca. Ya Allah, begitu handak makan ada bacaan, tuntung makan ada bacaan, handak masuk WC ada bacaan, keluar WC ada bacaan. Supaya napa? Tahu memberi kenyamanan-kenyamanan itu adalah Allah. Itu. Mudahan dibukakan Tuhan kita ni lah. Amin. Allahumma amin. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal.